Aqjeq khawf ni heulof janrnya mir-aer baw mirlanq yamir caer-aer bi jav le ma. Dawqcawq puq ma lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr, iqnan khawf ni aqyuif aqnyir deuq nae tiq ghaq civ civ cawba maqaer jir nar ghawqmya ghaq tov-aer miqnaeq laf hawr nae tsawrhaq yaq deuq bi cawba laer khoer iqnan le luf ma. Aqyuif aqnyir deuq lawr, gar cawba laer puq tiq puq-a lawr, nymr tiqkawv lof le nae parhaw ma. Aqyuif aqnyir deuq aqjeq jeq janr nga laer lawr. Aqciv tsaq, mawr jir nga taf laer tsaq nga uqshoe khawf ni. Parya mawr tsaq nga nae. Baqtov aqkar oe nga. Uqshoe aqsawr nga laer haw ma nga. Aqciv siqnya siqnya jeq nga laer aqciv lavgar gar te nga-iq. Yaqdeuq-eu myaq janr-a laf-awr aqnymr yamq nar-iq. Tiq ghaq maqgeuf yur mawf-eu jeq nga-iq, maqdzaq mawf-eu jeq nga-iq, yaqdeuq beu kaqnmr. Naqsmq-anr maqdzaq mawf-eu jeq nga-iq. Iqnan khawf ni larkeuv taq ngaq. Koeq maqkoq yawf-aq paernya-anr tov laer kur gar lawr. Mirnan nan tiqpov par lar gar iqnan ni parya larkeuv nga-iq. Tiqpov larkeuv nar smqpov par larkeuv-aer nyaetaf tiqpov parya lar jeq nga siq saqlaq. Smqpov daef mr. Deuq nar iqnan nar buika laer lawr. Buika jav jir nar ya uv laer, ha uv laer kurdeuq kur nga jir nar kaqnmr naqsmq. Or lar nga lar nga, yaqdeuq-awr gar byawsher laf, yaqdeuq-aer tiqpyawr byawsher yaqdeuq larluf nga. Shir-eu. Teu puir naeq lawr. Paflar geur teugar dawv-a nga-iq. Ghawqmya nmr maqngeur nga aerkhawf ni tov-aer ngaq nae laer maqngeur de heu ngar nar, gar lawr laer sof dzanrdzanr-aer tov-aer aqcawq nae khanqkhanq bi sof-iq. Khoermirnae aqyawfmaf nae par miqnaeq laf laer nanrhaw bawdzer ghawqmya par cawba laf nga tov-aer, bawdzer baq-aer saeqdaq pan laf ursawr bawdzer deuqni cawba laf laer dawqtsar tsar yaq deuqni ardov pirtav maf-aer deuqni laer tiq ghaq civ civ-aer ghawqmya cawba mir-aer khoer miqnaeq keuvlar ma nae gar civ dov-a mir lawr. Ngar khawf ni dawv-anr nae ma. Gar lar nar, kaqnmr deuq nar nymr bar miq ma. Nawr ni miqnaeq lawr. Aer de. Eude eude, haeq la tser mya. Ngeur nga ngeur nga. Aer de. De jawrsar dov dov dzawr nar bidov taef de nawq ha khawf ni. Haqu bilur dzaq kuir ma. Mur nae dzaq paq nga laer ya uv daer ya dzaq. Buika. Guiqlanq bihuiq mar nir-anr de, irsaq deuq lar taqhur mqbi jav ni-eu. Maqmuiq jawrshar dov dawr-awr ghawqjeq jar, mirmir ir pirdawr sheuq maeq maqle ni-eu. Maqmuiq jawrshar dov dawr-awr jawqnya khawf jeq-eu dav khawf purshuir peuq-aer, jawqnya sir kuq dav jir saq peuq-aer-eu. Haeq yawmaeq maeq-aer bi mr. Guiqlanq bihuiq mar de, noeq-aer lof-aer bipyeuf nga. Jawrshar dov dov-awr-euq aqgar ir-awq ni mqnar mqgawr ni-eu bi ir bi lar ma le-awr le. De, guiqlanq bihuiq mar laer aer nga jer nawr. Mirfar nyaef taeq de, aergar nyaef taeq ni. Bogawr, guiqlanq bihuiq mar bogawr de, yawqdzawr na. Ur, laq tser ni. Jawrshar bidov ma le, aqgar ir-awq myav tser biluf nya paq le, nya taf le. Nya taf guiqlanq heu myav tser biluf nya ma, guiqlanq kawv nar guiqlanq ya mae le. Guiqlanq bihuiq ma de, jawrshar bidov ma de. Irpar baf nar ir de gar nyaef taeq de. De, bo de irpar yanr gar yanr gar nyaef taeq laf gar par yur gar nyaef taeq gar nyaef taeq. Nymr bar gar ka nmr de. Mawr nga-eq. Ok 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 ok. Ok ok ok. Aer maqkav nawr. Aqlawq lawq ir. Or, laqkhaq caer mya, laqkhaq caer mya de. Myaq aqciv maqgar myaq. Maqgar myaq. Dzaqkuir de. Yaw puf nae de. Puf nae dzaqpaq nga, lur nae dzaqpaq nga, paf nar miqnaeq maqpar jav nga de. Yadaef mae, yadaef mae, nyataf tiqpav maqdaef pav de. Gar nyaef tae nae. Yawqha navluf aqmuiq arma khawf ni jawrshar dovdov-aer. Aqma lar lawr ma, aqma lar lawr, nawr bafnaeq lar lawr. Gar tiqsiq pav lar jeq nga de. Nawq-anr tsaq-anr ngaq par ghae nya nga, iqnan ya lur dzaq nga deuq. Nawr guiqlanq huiq mir-aer tsaq-anr ngaq deuq, nawr guiqlanq maqhuiq nmr tmq maqya nga. Ya anr-ir mae, ya anr mae, maqpar ghae nya mae. Armyav nymr dzaeq-a. Guiqlanq bihuiq ma laer ya nga nyir-or, dawrtawq. Heu nar aqkar nya taf daef bidzaq lawr de heu de. Saqlaq-or, heugar nyiq hmq jav-iq saqlaq-or. Heugar nyiq nymr jir-anr-iq smq tser nawmaf uvtaq nae. Awq, tser. Darsur, darsur. Buikar ma. Laqkhaq caer mya de. Tov nar ya of nga, ghawqmya yamq maqpar ya yur nga. Laqkhaq caer mya de meur de. Nawqha uir taef ni ngaq ha poeqsar lawqbaw mya gar lar. Nawqha uir yamawr mir lawr, aqkar ya uir yamawr. Mirnan nawq tiqpov lar mir nyiq pov lar nyae taf tiqpov par ya lar keuv jeq-iq, smq pov lar par ya lar jeq-iq. Lar lar. Ode. Nga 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 nga. Or, yawqha kaqyaq tov-aer yamawr dzoer ngae tiqjawr laf caer mir. Miqya ghawqshar-ir nae paertanq byan-anr yawqha jeq shar-ir nae puqbae bi sanr, jeqshar jeq maqpuq bae byan nae-euq mr-eu shar-euq aqjeq nav-euq ni-euq aqsiq bipif ma de. Guiqlanq huiq mir-a, nawmaf lar nae lmqnaeq-ar daqnaeq-ar nav yaf. Aqkar nar jaq-eu myav mcaer biluf bidaq nya ma de. Narhaq paw guiqlanq bif taef-a. Jaqnaeq tiqpov jir nga-aer narhaq paw guiqlanq bif taef-a lawr. Guiqlanq baw taef-a-iq nawmaf-euq ni-euq guiqlanq huiq mirnae, nawmaf jir ni guiqlanq huiq mirnae luf nya daq nya mae, yawqghaq navluf mawf daq mawf mae nyir-awr aer-aq ni maqghae nya. Tsawrhaq tiq ghaq maqdur mir-aer guiqlanq tiq ghaq maqdur laer, nuima tiq ghaq maqdur lof-aer yawqjeq navluf beugar lof-aer lawr laq. Guiqlanq huiq jawrshar bidov ma, aqgar ir-awq ni-eu irsaeq tiq mqjav lar darhir mqjav-ir-euq bidaef ma de. Jaqnaeq mqjir mirmuiq cawqpuv dawrnae miqshuif ur yaer tmq ma. Aqjeq navluf ni lof guiqlanq bi ya ma nyir-awr. Aerlof-aer bipyeuf daef de guiqlanq bi ma de meur de. Nuigaq keuv nae ngaq ha taef meur-eu nar aqcawq ha ni cawba laf de ngaq nae miq-euq nga laer par noeq ngar nymr ngar khawf laejae nae lawr tiqgar civ-a civ-aer lar uiq nae. Nawq nae bif gar dur nga nawr larkeuv beu. Jaqnaeq mqjir dawrnae mqshuif ni-euq nyataf heu myav maqtser luf luf-aer aqpiq ma nawmaf-anr noeqtmq yadaef mae luf-eu jawrshar bidov ma. Jawrshar dovdov jawr de aqpiq maqdawv de. Sher nawr arkhof myav khof-anr ni ghaq anr nga le nawq ha deuq ngaq ha ghaq par mya. Bye bye. Bye bye de. Ok, ok.